Kana situs bak internet menjual apam-apam online. Nyang kelola tanyoe ureueng Aceh. Lôn uroe nyan hana meusengaja atai bagi lé ngon bak WhatsApp, lôn teukeujot tamong ju keunan rab ramah droe. Aku kadang-kadang ku pike puyum, pike meukat bajèe, rupa jih meukat awak meukat bajèe. حي على الفلاح. Nyoe malam nyoe bang-bang, tapi nyoe kon kupu-kupu malam, kan? Tahu kupu-kupu malam le that di Aceh lawét nyoe. Apam online. Laén dia. Iteumong inoe, iteumong idéh, di pemerintah tu lagèe buta mata. Ka malèe geutanyoe ureueng Aceh. Jameun-jameun daerah lôn tuan di Panton Labu, watèe mantong ubit-ubit lôn tuan. Saboh, dua. Watèe ubit-ubit ulôn tuan di terminal Panton Labu, watèe lewat ureueng-ureueng inong geutreun dari moto PM Toh. Mantong lagak-lagak PM Toh, kan? Kurnia watèe nyan, Pelangi, gohlom na Simpatista, nyan baroesa join awak nyan ngon awak tadi. Treun ureueng inong nyang pakaian nampak aurat. Peue geukheun lé ureueng daerah kamoe? Wow, barang Medan ka trok teuga. Barang, jinoe tajeuet kheun lom barang Medan di Aceh. Peusoh-soh teugeularoe maruah ada jeuet kheun lé malèe. Barang Aceh payah kheun, man han tajeuet kheun malèe, adak han malèe pih payah takheun. Mi meutuwah nyang mubahgia, peungalaman ulôn tuan 2 thôn nyang ka u likôt, nyoe berbagi cerita bacut. 2 thôn nyang ka u likôt lôn dakwah di Krueng Raya, Aceh Rayeuk. Acara maulid cit dari sinan lheueh tôb acara teubiet woe keudeh u Jambo Tapé. Lhèe lôn jak watèe nyan, trok keudeh u Jambo Tapé, hai ma meutuwah, lôn pakaian ka lôn ploh lom, ka hi pakaian mithun watèe nyan. Hana sôk nyoe lé. Artinya perpakaian biasa, kupiah tulèe, duek kamoe bak teuntang simpang Jambo Tapé, 2 thôn nyang ka leupah. Meunyoe neuduek adak jinoe na ureueng meukat TST, teh susu telor. Nyang keudè nyan meukat duek teuh. Ilôn teulat bacut lôn teubiet, karena dalam keadaan teungeut. Di rakan lôn tuan lheueh geuparkir moto geuduek ju geujieb ié. Meunan lôn teubiet hai ma meutuwah ka na lhèe droe aneuk dara didampingi rakan ulôn tuan. Hasil daripada pembicaraan rakan ulôn tuan dicerita lam moto watèe woe keudeh Panton Labu. Peue peugah? Na neuteupeue teungku soe bunoe nyang duek sajan kamoe? Hana soe. Nyang keunyan neubuet apam online. Hasil pareksa, wala pareksa, ureueng tanyoe Aceh, ureueng daerah ulôn tuan. Aceh Timu. Sampai itanyong padum simalam dan padum sijeuem. Itanyong lé sinong nyan bak rakan lôn tuan, "Teungku, kon teungku, bang dari pane?" Karena ureueng nyoe ka geuploh kupiah. Ah, dari pane? Dari Krueng Raya. Peue acara? Nyang main-main bangon. Hai peugah acara dakwah. Karena pakaian nyang isôk lé sinong nyan hana sesuai tapeugah tawoe bak dakwah. Sehingga tanya jawab, tanya jawab, ujong-ujong peue ipeugah lé sinong nyan, malam nyoe bèk neuwoe daerah droeneuh, neuinap mantong bak teumpat kamoe menyediakan kamar. Maka tanyong teuk padub sigoe kamar menurut level bang. Hana peue lagèe. Na nyang 200, na nyang 300, bahkan na 1 juta 200. Bahkan uroe nyoe apam online nyan ka na situs bak internet. Tapi bèk lôn peugah, takot neubuka. Ka na situs bak internet menjual apam-apam online. Nyang kelola tanyoe ureueng Aceh. Lôn uroe nyan hana meusengaja atai bagi lé ngon bak WhatsApp, lôn teukeujot tamong ju keunan rab ramah droe. Aku kadang-kadang ku pike puyum, pike meukat bajèe, rupa jih meukat awak meukat bajèe. Man kupeurati cit keunan kalon teuh nyang murah, kadang na nyang murah teuk na péng-péng grik, na lom ju keunan. Uroe nyoe di Aceh keujadian. Bèk laloe péng sapai Islam cukup anco ka. Nyoe dua panti jaga cok gitar. Teng gerdeng teng teng, udép padé maté kaméng. Di gobnyan di lôn tan adak na tan meusampé meukeudéré bak saboh badan. Gata ikuti garo sabé julam malam, gata ilonté raun sabé kota Medan. Sungguh mati aku jadi penasaran, orang mati bangun lagi baca Quran. Beudôh lom baca Quran. Hana soe baca. Bèk lagèe nyan. Geuh lé Teungku Imum aneuk muda watèe duek ulèe singèt. Teungku Imum pakon muda, bèk tapeugah bak tumbok maté. Ulèe nampak lé. Kau Teungku Imum beudôh muda ya adan, adan keu meunasah. Teungku Imum urusan adan, urusan droeneuh, kamoe bah inong. Dôh Teungku Imum jai meunasah adan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ureueng tuha, igoe na lé dua nyoe tinggai lagèe gawang Barcelona. Dudoe geuh pageucik mé lagèe nyan haja. Baca seulaweuet. Salli wa sallim ala nabi sayyidina. Nyan lagèe nyan neubaca seulaweuet, ureueng nyang ka na meunasah ikheun. Hai deungoe. Beudôh pageucik, cok keunoe. Baca keudroe. Pageucik mantap that seulaweuet. Ho! Pageucik. Pageucik kampung nyoe. Ha! He, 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 he. Aceh jinoe ka karu, ka meucuhu bansigom donya. Gara-gara apam ureueng awam geumeudawa. He, he, he. Di meunasah ka geubang meugreb, kaméng cirét hana lom jiwoe. Geujak seutôt 'an meugreb ka meuwét-wét, roh sikon uroe. Geukheun imum, neubi lôn kheun saboh. Hanya tidak dijak meugreb, kaméng cirét hana lom jiwoe. Meunyoe raya umpang gampéh, aneuk aém hana lakoe. Aneuk imum baroe nyan. Man ék tapeureumeun generasi bansa mé lagèe nyan ancô. Beudôh aneuk muda, selamatkan bangsa. Ad-dinu fi yadil fata. Agama akan kuat, agama akan kokoh, agama akan tangguh pada kekuatan ya. Kuatkan keimanan, kuatkan barisan, beuna tiep-tiep gampông PAM. Ya, peudong PAM saboh di dayah Keurakoe nyoe, peue PAM nyoe? Pemuda Anti Maksiat. PAM, Pemudi Anti Maksiat. Beu ék jaga droe lé bak maksiat, nak mudah ék tajaga gob. Tajaga gob kon kareuna beungéh, tapeuseulamatkan ngon tanyoe, tapeuseulamatkan sahabat geutanyoe, sampai-sampai 'oh watèe lam syeuruga beuteupat dua teuh. Selamatkan generasi bangsa, jangan bunuh mereka, jangan hancurkan mereka.